Sekiranya dia tidak berniat jemaah, kemudian dia mengikut pergerakan imam secara sengaja menunggunya, yakni untuk mengikut pergerakan imam selama panjang kadar satu rukun, maka batallah salatnya dan tidak wajib berniat makmum ketika takbiratul ihram. Nah, macam mana tu Ustaz? Dia ada satu perselisihan lah pandangan ulama kita. Kalau kita sembahyang sendiri di dalam jemaah, kita ketakbir Allah, sengaja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat, sepatutnya ikut imam atau jadi makmum. Kita tidak sebut. Kita terus saja Allah, sengaja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat akbar. Sah tidak sah sembahyang tu? Sah. Cuma kita sebut tadi apa dia? Dia dikira sembahyang sendiri dan dia tidak dapat pahala berjemaah. Maka secara logik dia, orang yang sembahyang sendiri itu, dia sembahyang lah, Pak. Itu logik dia. Sembahyang lah. Buat apa ikut imam ni lagi? Makanya boleh jadi dia duluan rukuk daripada imam, dia duluan i'tidal daripada imam, dia duluan sujud daripada imam. Boleh jadi kan? Sebab dia sudah tidak ikut imam kan. Makanya cepat lambat itu terpulang pada dia lah. Nah, makanya kalau dia sudah cepat, contohlah cepat, dia sudah niat sembahyang sendiri. Ini kita bagi contoh. Kadang-kadang kita jadi begini. Bila kita selesai habis Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, waladhdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Sepatutnya kita rukuk lah. Tapi kita tidak rukuk. Kenapa tidak rukuk? Kenapa tidak rukuk? Sebab kita ikut imam. Tapi masalah dia sekarang, kenapa kau ikut imam? Kau niat sembahyang sendiri. Nah, itu masalah dia tuh. Sepatutnya bila kita niat sembahyang sendiri, biar ada imam di depan. Kita sudah selesai baca, imam belum rukuk, kita sudah boleh rukuk. Kenapa? Karena kita tidak ikut imam tuh. Jangan dulu masuk situ, Bang. Jangan dulu masuk situ. Jangan dulu. Ini yang kita mau paham nih. Dia kata tadi itu, sekiranya dia tidak berniat jemaah. Ini bukan cerita mufaraqah. Memang dia tidak berniat berjemaah. Dia tidak mau ikut tuh imam, Ustaz. Contoh. Ataupun dia lupa niat berjemaah. Tapi kalau lupa, nanti kita bagi tahu macam mana dia mau buat. Supaya sembahyang dia itu tidak batal. Makanya dia kata di situ, sekiranya dia tidak berniat berjemaah, kemudian dia mengikut pergerakan imam secara sengaja menunggunya, maka boleh jadi pertungguan dia duluan siap, tapi dia tidak menyelesaikan pekerjaan dia sebab dia tunggu imam. Imam pula lambat. Mungkin imam baca surah panjang dan sebagainya lah mungkin. Maka dia tunggu imam takbir ruku, sebabnya dia sudah ruku, tapi dia tetap tunggu imam. Macam kita mufaraqah salat kan, kita masih ikut pergerakan. Kita sebenarnya sendiri tapi ikut pergerakan imam. Maka apa yang jadi Ustaz? Maka dikabutkan oleh ulama kita untuk mengikut pergerakan imam selama panjang kadar satu rukun, maka batal sembahyang dia. Batal sembahyang tuh. Tidak kiralah dari awal dia memang tidak mau ikut imam, ataupun pada awalnya dia ikut imam kemudian dia mufaraqah. Mungkin berlaku sesuatu kepada imam, dia pun mufaraqah. Mufaraqah macam mana Ustaz? Keluar daripada jemaah. Makanya bila dia mufaraqah, keluar daripada jemaah, dia sembahyang surang-surang. Bila dia sembahyang surang-surang, buat apa lagi? Itu persoalan dia. Buat apa lagi dia tunggu tu imam? Kau sembahyanglah sendiri. Selesaikan sembahyang kau itu sendiri. Sebab kenapa? Bila kita selesaikan sembahyang kita sendiri, boleh jadi kita duluan daripada imam, boleh jadi kita terlambat daripada imam, boleh jadi kita sama-sama imam, itu tidak ada masalah sudah. Sebab kenapa? Sebab kita sembahyang sendiri-sendiri, tidak ikut tu imam lagi. Tapi masalah dia, kita tidak mau begitu. Kita mau juga kalaupun kita sudah sepatutnya menyelesaikan sembahyang kita, tapi kita tunggu juga imam. Maka bila kita tunggu imam itu, pertungguan kita itu melebihi kadar panjang satu rukun, maka pada ketika itu sembahyang kita lah yang batal.
Jadi Ustaz, selama ini kami diajar karena suruh tunggu Ustaz. Nah, barulah kita masuk. Kalaulah kita mufaraqah, asalnya kita berjemaah, kemudian kita mufaraqah, sepatutnya kita semayangkanlah diri kita itu sendiri. Tidak payah lagi kita terikat dengan imam tuh, tapi kita tetap mengikat diri kita dengan imam pada pergerakan saja, bukan pada niat. Niat sudah mufaraqah, niat sudah sembahyang sendiri, tapi kita mengikat pergerakan kita dengan imam itu. Pada asalnya memang tidak boleh, tapi oleh karena datang beberapa alasan. Yang pertama, seperti abang sebut, menghormati Ustaz. Kalau kami pergi sembahyang sendiri-sendiri duluan, nanti kicau bilangnya, silap-silap ketumbuk bilangnya. Menghormati. Kemudian yang kedua, tidak menimbulkan fitnah kepada agama, untuk mengelak fitnah. Dan yang ketiga disebut oleh ulama, kita masih boleh mengikat diri kita, tidak batal, walaupun kita menunggu itu lebih kadar satu panjang rukun, tidak batal lah maksudnya. Walaupun pada asalnya batal, tapi boleh jadi tidak batal. Yang ketiga, apabila disuruh oleh pihak berkuasa.